Ā kāti e te iwi, kua pōti te Kaunihera ā-Rohe o Te Kaipara i Te Tai Tokerau kia whakakorengia atu e rātou tā rātou wāri Māori. Nā reira ko rātou te kaunihera tuatahi o te motu ki te pērā i raro i te ture hōu a te kāwanatanga. Kei taku taha i tēnei wā nei tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane i reira ia inanahi, ā, kei a ia ētahi atu whakamārama mō te whakakorenga o te wāri Māori o Te Kaipara. Mārena, mihi ana ki a koe. Mihi ana hoki i tō māia i tae atu koe ki te mura o te ahi inanahi i Mangawhai, engari kōrero mai rā i pēhea rā te wairua i roto o Mangawhai i te kaunihera e hui ana ki te whakakore i te wāri Māori nei i runga hoki i te mōhio i waho i te hui te hunga whakahē e hāmama ana. Ā, i te tīmatatanga, he porotēhi rangimārie, ā, i te waiata ngā tamariki, ā, ko Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Ringa Matariki tēnā, nō Ruawharo, ā, i waho rā te rangimārie. Hoi anō, ā, nā wai rā ka puku te rae o ngā kaiporotēhi, ana, ka tū te puehu. Hoi anō, atu i tēnā, a Scotty, i kitea te noho ngātahi o te Māori o te hapori, mana whenua mai, tangata tiriti mai. Ko te korero rā hoki a Te Rūnanga o Ngāti Whātua, ka haere rātou ki te kōti, ki te pakanga, ki te whakakoretanga o te wāri Māori, e hiahia ana rātou ki te aukati i tēnei mahi nei. He aha ngā whakamārama o te wā mō tērā? Āe, kei te Kōti Teitei Te Rūnanga o Ngāti Whātua i tēnei wā tonu, ā, mai te tīmatatanga o tēnei wiki i runga i ngā take o te MACA Act. Ā, whawhai ana rātou ki te kāwanatanga, nō reira, kāre e kore ko tukuna kē rātou tā rātou tono ā, ki te Kōti Teitei i te mea ko te pōti inanahi, he takahi tērā i te ture kāwanatanga ā-rohe. He aha tā te kahika, te koromatua rānei o te kaipara, he aha tā Craig Jepson ki ēnei āhuatanga katoa, mō ēnei āhuatanga katoa, he kōrero rānei kua puta i a ia? Āe, i tono īmēra mai a te koromatua a Craig Jepson ki a au i te rangi nei me tana kī, ka noho pūmau ia ki tōna whakatau ki te whakakore i tana tūru wāri Māori i te mea, hei tāna, he wehewehe noa i ngā tāngata katoa o Aotearoa. Hoi anō, te papa o ia. Ā, e pupuri tonu ana rātou i tā rātou tūru wāri Māori, ā, ko Debbie Marshall Lobb tērā, ā, ā, me te kī o te koromatua a Grant Smith, kia, ā, ki tana hapori, kia kaua rātou e mataku, kia kaua rātou e wehi rānei, i te mea 150 tau rātou e mahi tahi ana ki te mana whenua, ā, nā reira, ā, i kōrero ahau ki a Debbie Marshall Lobb, ā, i te rā nei. He tino Harikoa rawa atu au, ā, kua whakaae tā mātou Kaunihera o Te Papaioea kia tū tonu ngā wāri Māori i, i roto i tēnei tāone. He kaha te tautoko mai te hāpori, mai i ōku hoa te, o te Kaikaunihera, ngā Kaikaunihera, me kī, me te Koromātua, i te. Te tūmanako kia pērā te katoa o ngā kaunihera i tua atu i te Kaipara, kia kaha rā tā rātou tautoko i ngā wāri Māori. Kua oti kē nei i a rātou te whakatū, engari ka mihi te ngākau ki a koe, Mārena, tēnā koe i ēnei whakamārama kua kohia nei e koe. Kāre kore, pēnei i te Papaioea nei, he kōrero anō ka puta i tēnā kaunihera ā-rohe, i tēnā kaunihera ā-rohe, hei roto i ngā wiki e tū mai nei, mō ngā wāri Māori kei waenganui i a rātou me te mōhio iho Ka kaha tō whai atu, tō arauarau atu i ērā momo kōrero kia mārama ai te katoa he aha te aha. Nō reira, kia kaha rā koe, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe e te tuahine, kia ora rā.